Oke guys, kali ini Mas Sigit ngasih jajan tukang bangunan nih guys. Nah, dia panggil teman-temannya tuh. Ternyata ada 5. Mau pesan apa katanya? Bilangnya mau pesan kopi. Tapi sama Mas Sigit ditambahin bukan kopi aja, tapi dengan makan siangnya guys. Iya, tuh dengan makan siang. Tuh lihat ya guys. Tuh makanannya ya. Tuh ya. Jadi kopi sama makan siang.